أحب أعرفكم نفسي. يعني سابقا كان اسمي محمد الموسوي. Quiero presentarme a ustedes. Yo antes me llamaba Muhammad el Musawi, Mahoma el Musawi. الموسوي هو اسم عائلتنا، احنا ننتمي من سابع عامة الشيعة موسى الكاظم من سلالة محمد نبي الإسلام. Y este apellido, el Musawi, mi apellido, pertenece a una familia que es dinastía directa del profeta Mahoma. ولدت أنا بعائلة احنا متكونة من 20 نفر، 10 أخوة و10 خواتم من نفس الأم والأب. Mi familia está formada por 20 hermanos, 10 varones y 10 mujeres del mismo padre y la misma madre. كان والدي يعني هو رئيس القبيلة مالتنا، وكان مفترض أكون أنا بعده. Mi padre era el jefe de la tribu y yo sería su heredero, el que quedaría en su lugar. إنه كنا في المجتمع يعني احنا كان ما في شخص ينادينا باسمنا، كل الناس ينادونا اما سيدنا او مولانا. En nuestra sociedad éramos tan reconocidos que no es que nos saludaban por nuestro nombre, sino que al vernos nos decían mi señor o su excelencia. كنا يعني ما في شخص نصاف حدا ما بيقبل ايدينا. Toda persona que se acercaba a nosotros nos besaba la mano. كان والدي ايضا غني ماديا، كان كثير مغني. Mi padre era muy rico, estaba en muy buena posición económica. المهم بهذيك الفترة كنت أشعر بالسعادة، وكنت أعتقد بأن هاي السعادة الحقيقية يعني. Y yo en ese momento realmente me sentía feliz, contento y pensaba que esa era la verdadera felicidad. كنت أعتقد إذا ربنا بيحب شخص يخليه بهذا المكان اللي فيه أنا. Yo tenía la idea de que si Dios a una persona, si Dios quiere a una persona, entonces la hace estar en esa alta posición. المهم في الجيش في ال87 كنت منقول من مكان إلى آخر. Y sucedió que en el año 87, cuando estaba haciendo el servicio militar, fui trasladado de un cuartel al otro. من آخر مكان وصلت له دزني الضابط مع جندي، قال له تنوم سيد محمد مع مسعود. Al llegar al cuartel, el oficial le indica al soldado que me debía conducir a la habitación para compartir habitación con un tal Masoud. المهم كنت امشي مع هذا الجندي، فبالطريق سالته منو مسعود اللي راح انام معاه. Mientras iba de camino con este soldado que me indicaba el lugar, le pregunté quién era este tal Masoud con el que yo iba a compartir cuarto. فقال لي مسعود رجل كبير بالعمر، انسان محترم مثقف، انسان طيب، كل الناس تحبه ولكن مسيح. Y me explicó que este señor Masoud era mayor, de edad mayor, muy respetado, muy querido, un hombre muy culto, pero cristiano. في الحقيقه من سمعت مسيح اني كنت حامل الاغراض في يدي وقعوا من يدي بدون ما بشعر يعني. Y verdaderamente cuando escuché esta palabra, cristiano, yo llevaba mis cosas en la mano, mis pertenencias, mi valija. Al escuchar esta palabra, es cristiano, se me aflojaron las manos y se me cayeron las cosas al suelo sin casi sentirlo. راسا طلبت من الجندي نرجع الضابط في سبيل اشرح له اني سيد موسوي ما ممكن ان انام مع مسيح. Inmediatamente le pedí al soldado que regresáramos donde el oficial para decirle que yo de ninguna manera podía compartir habitación con un cristiano. العراق في مسيحيين في العراق، ولكن أنا كنت بحياتي ما شايف مسيحي يعني، ولا أعرف أي شيء عن المسيحيين. En Irak, por supuesto que hay cristianos, pero yo nunca había tenido la oportunidad de conocer uno. فكل اللي أعرفه عن المسيحيين أعرفه من خلال القرآن. Todo lo que yo conocía de los cristianos era a través del Corán. القرآن هو بالنسبة للمسلمين يعتبروه كلام الله ومنزل من السماء. Y lo que decía el Corán sobre los cristianos, imagínense que para los musulmanes el Corán es la misma palabra de Dios descendida del cielo directamente. وهذا القرآن يقول عن المسيحيين، يقول عليهم مشركين كفار نكسين عندهم 3 آلهة. Bueno, y el Corán es justamente el que dice sobre los cristianos que son politeístas, son los infieles, impuros, que tienen 3 dioses, imperfectos. فلهذا كان ما ممكن ان انام مع مسيحي، فمن رجعنا على الضابط لقيناه مش موجود، وكان ما في امامي خيار الا انام هذه الليله عند مسعود، وعلى اساس ثاني يوم بغير. Pero cuando regresamos donde el oficial nos dijeron que ya se había retirado y por eso no me quedó otra opción que volver al cuarto. El soldado me dijo, por esta noche dormís aquí, mañana podemos hacer un cambio. فالمهم فعلا خذني عند مسعود، عرف عليه، كررها علي مرتين بين سيد محمد الموسوي مسعود، فالرجل ما مد ايده يصافحني، وكان هذا الشيء جيد الي. Llegamos al cuarto, el soldado nos presentó mutuamente
este es Masoud, este es Mohammed al-Musawi, y para mí fue muy bueno que él no me tendió la mano para saludarme, no se acercó. لان اكيد لو حاول يمد ايده يصافحني كان انا ما بصافحه، لان بالنسبه لي اذا يطخني لازم اروح اخذ دوش. Y porque, ¿qué pasaba? Si me saludaba, si él me tocaba, siendo una persona impura, el cristiano, yo debía inmediatamente ir a ducharme. فالمهم ثاني يوم اكتشفت فعلا كل الناس يحبوا المسعود ويحترموه، كان هذا الرجل بيفت شيء من ربنا يعني. Desde el día siguiente noté como realmente este hombre era muy querido, muy respetado por todos y era como que me mostraba algo de Dios. وفعلا من ثاني يوم حتى انا حبيت هذا الرجل ودخل الى قلبي. Y ya desde ese primer día lo empecé a querer, entró en mi corazón este hombre. السيد المسيح يقول لنا انتم ملح الارض، كان مسعود فيه شيء من هذا الملح. Jesús dijo que tenemos que ser sal de la tierra. Este Masaud tenía algo de esa sal. ونتمنى كلكم يصير فيكم هذا الملح ايضا يعني. Es lo que deseo para todos ustedes, que realmente sean sal de la tierra. فالمهم من ثاني يوم بديت افكر وبديت احزن على مسعود كثير، لان بالفكر الاسلامي المسيحي حيدخل للنار. Y desde ese primer día que empecé a quererlo tanto, también empecé a entristecerme. Me daba tristeza de pensar que este hombre tan bueno se iba al infierno, porque para los musulmanes, sencillamente los cristianos van al infierno. Me daba pena. فلهذا بديت افكر بان ادعو مسعود للاسلام في سبيل خلصه من النار. Y por eso desde ese momento empecé a pensar en la posibilidad de atraerlo y convertirlo al Islam para librarlo del infierno. وكنت متوقع سهل بان تجيب مسيحي الاسلام، شيء جدا سهل. Y pensaba que era realmente algo muy fácil traer a alguien atraerlo del cristianismo al Islam. لان القران يخبرنا يقول بان المسيحيين حرفوا كتابهم. Porque el Corán lo que enseña a los musulmanes es que los cristianos deformaron la palabra de Dios, distorsionaron el libro. فلهذا كنت متوقع سهل بان اجيب الاسلام. Y por eso me parecía que era muy fácil convertirlo al Islam. المهم اول اجازه نزلت لاهلي اشتريت فرس المسعود وشفت شخص يفصل له ملابس بيض على اساس بيوم ينطق الشهاده لابسه ابيض واركبه على فرس واسوي له احتفال يعني زي الامير يعني. Y por eso en las primeras vacaciones que fui a mi casa, tan convencido estaba de que lo iba a lograr, de convertirlo, que le compré el caballo, le hice hacer la túnica blanca, como es costumbre allá para el que se convierte al Islam, que tiene que hacer su testimonio de conversión, paseándose en caballo por el pueblo, haciéndole una gran fiesta, y pensaba que eso ya era un hecho y por eso preparé todo. المهم حضرت كل شيء المسعود، ظل فقط كيف ابتدي معاه، ما كنت خايف لا ابتدي معاه بدايه فاشله ويوقفني وينتهي الموضوع، فلهذا اخذت وقت ان افكر كيف ابتدي معاه. Me parecía algo realmente una empresa fácil, pero me tomó tiempo decidir cómo hacerlo, cuándo empezar a hablar, porque no quería fracasar en el intento y arruinar la oportunidad. Entonces esperaba el momento adecuado para hablarle. المهم مسعود كان عنده كتب كثير في الغرفه، فلقيت كتيب صغير اسمه معجزات يسوع. Una vez que él no estaba en la habitación, revisando entre sus libros, él tenía muchos libros, encontré uno muy pequeño que titulado Los milagros de Jesús. المهم اخذت هذا الكتاب وقريته، فمن اجى مسعود صار النقاش حول الاسم، لان انا ما بعرف منه يسوع. Y cuando entra Masoud, empieza esta conversación sobre quién era este personaje Jesús del que trataba el libro. فبدا يشرح لي بان يسوع هو عيسى بن مريم اللي في القران. Entonces empieza a explicarme que este Jesús era el que en el Corán es nombrado como Isa, el hijo de Mariam. فهنا حسيت المجال انفتح بيناتنا، فراسا سالت عن الانجيل. Y entonces vi que para mí ya estaba abierta la oportunidad adecuada para empezar a hablar. Entonces inmediatamente le pedí si me prestaba un evangelio. المهم طلبت من عند الانجيل في سبيل يجيب لي اياه. Le pedí entonces para que me lo prestara. يعني كان الهدف مالتي في سبيل يجيب الانجيل واقراه واطلع التحريف الموجود في الانجيل، فشوف مسعود هذا التحريف ومن بعدها يصير سهل ادعو الاسلام. Mi objetivo era que si me prestaba el evangelio yo podía muy fácilmente encontrar los errores, las distorsiones que tiene este libro, enseñárselas a Masoud, demostrárselas y entonces fácilmente convertirlo al Islam. فمسعود ما اعترض، قال لي اوكي اجيب لك الانجيل شو وقت ما تحب، ولكن قبل ما اجيب لك الانجيل عندي طلب لك.
Masud no tuvo problema, me dijo que sí, que me iba a prestar un evangelio, que me lo iba a traer, pero que primero quería pedirme algo. قال لي أريدك أن تفهم القرآن وتكون صادق مع نفسك بهذا الفهم ومن بعدها أجيب لك الإنجيل. Y le dijo, lo que quiero pedirte es que leas el Corán, que seas muy honesto contigo mismo y que lo leas intentando comprenderlo. Después de esto te traeré el Evangelio. الحقيقة كان فد طلب جدا غريب بالنسبة لي، هو مسيحي مشرك كافر نقص، أنا من سلالة محمد يقول لي اقرأ القرآن، كانت فد شيء غريب جدا. Para mí fue un pedido del todo extraño, porque ¿cómo me viene a pedir este infiel, este politeísta? Me viene a pedir a mí, nada menos que a mí, que soy de la dinastía de Mahoma, me viene a pedir que lea el Corán. بالنسبة لي كان يعني كنت في ذاك الوقت مثلي مثل كل مسلم بالعالم، المسلم مطلوب من عنده أن يقرأ القرآن ولكن ما مطلوب من عنده أن يفهم القرآن. Yo era como cualquier otro musulmán, lo que se le pide al musulmán es que lea el Corán mecánicamente o materialmente, pero no se le pide que lo entienda. أنا كنت كل يوم أقرأ في القرآن، وبكل سنة في شهر رمضان أختم القرآن كله. Todos los días yo leía el Corán y especialmente en el mes de Ramadán. Cada año durante el mes de Ramadán se lee el Corán completo. لكن أقرأ للقراءة، لأن محمد يقول كل حرف تقرأ في القرآن لك حسنة، وكل حسنة في 10، وهذه الحسنات تدخلنا الجنة يوم القيامة. Pero es una lectura totalmente material, exterior, porque de hecho Mahoma dice que si se lee el Corán, cada palabra que se lee, cada versículo que se lee, se gana una recompensa. Se van acumulando los beneficios que se multiplican por 10 y así se van sumando para ganar finalmente el paraíso con todas esas recompensas acumuladas por haber leído nada más materialmente el Corán. والجنة مهمة جدا للرجل المسلم يعني. Y el paraíso es muy importante para el hombre musulmán. يعني يقولون في الجنة لكل رجل إلى 72 امرأة باليوم الواحد. Los musulmanes creen que para el hombre musulmán en el paraíso habrá 72 doncellas vírgenes por día para él. المرأة ما في لها ولا شيء، بس للرجل. Para la mujer no hay nada en el paraíso, solo para el hombre. المهم بالنتيجة طرحت السؤال على نفسي أنا أيضا، فعلا أنا ليه ما بفهم القرآن؟ فلهذا قررت أن أفهم القرآن. Pero a causa de esto fue que me pregunté a mí mismo, bueno, ¿por qué no entender el Corán, tratar de interpretarlo? Entonces decidí hacerlo, empezar. فلهذا رحت لشخص يدعى آية الله العظمى، هي آية الله درجة دينية، هي أعلى درجة دينية في الإسلام. ذهبت لهذا الشخص في سبيل طلبت من عنده يشرح لي كيف الطريقة اللي أفهم فيها القرآن. Y por eso me dirigí a la Ayatollah, que sería para nosotros la máxima autoridad religiosa que debería conocer muy bien el Corán, entonces para pedirle que me ayudara a leerlo y entenderlo. كان هذا الرجل يعني قريب لعائلتنا، وكان قريب إلي، وكان يحبني ويعتبرني مثل ابنه يعني. Era este Ayatollah muy cercano a mi familia, nos quería mucho, me quería mucho a mí, dice, como un hijo. فالمهم بدأ يشرح لي الطريقة كيف واحد يفهم فيها القرآن، يعني بدأ يعدد لي كتب، بالنتيجة من جماعة كل الكتب اللي عدد لي إياها كان عددهم 500 كتاب. Y me empezó a explicar que para poder entender el Corán tenía que hacer una búsqueda, una investigación, de lectura de muchos libros. En definitiva, era una lista de 500 libros que debía leer para comenzar a entender algo del Corán. أول شيء كان مستحيل ألقى وقت بأن أقرأ 500 كتاب، وإضافة لهذا هذه الكتب كانت ما موجودة في المكاتب يعني. Y en primer lugar, era imposible por cuestión de tiempo leerme 500 libros. Pero además, en segundo lugar, ni siquiera es que estos 500 libros estaban en las bibliotecas o en las librerías que existieran, que uno pudiera acceder a ellos. وبذاك الوقت كان ما في انترنت عشان واحد يروح يبحث بالانترنت يعني. En aquel momento, piensen que no teníamos internet, no es como ahora que uno va a internet y busca lo que quiere. فالمهم الإحساس اللي وصلني من آية الله بأن هو حطني أمام طريق مغلق في سبيل ألغي الفكرة مال فهم القرآن. Y por eso me di cuenta que el Ayatollah me estaba simplemente cerrando el camino, poniendo un obstáculo para que yo desistiera de entender el Corán. المهم اللي سويته أني رجعت أن أقرأ في القرآن مرة ثانية، ونشكر الرب كانت هذه المرة قراءة جديدة. Y entonces decidí leerlo yo solo, recomenzar una nueva lectura del Corán que gracias a Dios fue totalmente distinta.
بدأت تصير عندي مشاكل في آيات القرآن، فلهذا قررت بأن كل آية يصير عندي فيها مشكلة أروح لآية الله العظمى، وعنده هاي الكتب كلها وهو قاريها، وهو هذا اختصاصه يعني. Entonces empecé a leerlo y me dije, bueno, al encontrar cualquier contrariedad, dificultad, problema que no entendiera en algún versículo, me dirijo entonces a la Ayatollah, que se supone que conoce todos estos libros, que leyó todos esos libros porque es su especialidad, y entonces para que me explique. يعني كنت كل آية تصير عندي فيها مشكلة واحدة أذهب عنده أخرج من عنده عندي 1000 مشكلة بنفس الآية. Pero resulta que cuando en un versículo encontraba un problema, iba a la Ayatollah con este problema, salía de la conversación no con un problema, sino con 1000. فالمهم بالنتيجة ظليت يعني ساكن عنده 5 شهور ليل مع نهار أنا وهو والقرآن. En resumen, me quedé con el Ayatollah viviendo en su propia casa durante 5 meses estudiando el Corán día y noche. من بعد ال5 شهور وصلت إلى قناعة بأن هذا القرآن مستحيل يكون كلام الله. Después de 5 meses llegué a la convicción de que era imposible que el Corán fuese palabra de Dios. فالمهم من بعدها قررت أن أفتش عن شخصية محمد، منو هذه الشخصية. Después de eso decidí investigar sobre la personalidad de Mahoma, quién había sido históricamente este Mahoma. رحت أفتش بكتب معتمدة من المسلمين ولحد هذا اليوم هي بيد المسلمين. Y busqué, investigué en libros autorizados, reconocidos oficialmente por el Islam, que incluso se encuentran hasta nuestros días entre los musulmanes. بهذه الكتب لقيت محمد قاتل سارق زاني، ما في سيئة بالدنيا إلا عاملها هذا الرجل. Y me encontré con que Mahoma, contando su historia, había sido asesino, ladrón, adúltero, mentiroso. No había maldad que él no hubiese hecho. يعني في هذه الكتب لقيت محمد متزوج 63 امرأة. Por ejemplo, en estos libros se cuenta que Mahoma se casó 63 veces. كانت أول امرأة تزوجها هي أكبر من عنده ب20 سنة. La primera mujer con la que se casó, ella tenía 20 años más que él. وآخر امرأة تزوجها هو عمره 54 سنة وهي كان عمرها 6 سنوات. La última con la que se casó, cuando él tenía 54 años, fue con una niña de 6 años. فالمهم بعد نتيجة هذا البحث وصلت إلى قناعة بأن هذا الشخص مستحيل يكون له علاقة بالله. Como consecuencia de esta búsqueda, llegué a la conclusión de que este hombre era imposible que tuviera alguna relación con Dios. فبهذه الفترة أنا تركت الإسلام وأصبحت بلا دين. Y por eso, después de un tiempo, dejé el Islam y permanecí simplemente sin religión. نشكر ربنا أني بحياتي ما شكيت بوجود الله، ولكن كان بالنسبة لي هو أحسن الأديان الدين الإسلامي. فإذا الدين الإسلامي طلع مو صحيح إذن صار في عقلي بأن ما في دين صحيح. Gracias a Dios, yo nunca había dudado de la existencia de Dios, eso no dudé nunca. Pero sí, como pensaba que el Islam era la más elevada religión, la única, la mejor, y entonces si había llegado a la conclusión de que no era verdadera, entonces ninguna otra lo era. فالمهم بعد فترة كان مسعود دا يروح مجازر لأهله، فسألني قال لي أنت طلبت مني الإنجيل من زمان، فبعدك تريده أو لا؟ Después de un tiempo, Masoud le toca ir de vacaciones a su familia, a su casa, y le dice a él, ¿todavía seguís con la intención de que te traiga el evangelio que me habías pedido aquella vez? تعرفون كان بالأول الهدف يجيب الإنجيل في سبيل أقرأه وطلع التحريف وادعو مسعود للإسلام. فبهذه الفترة كان ما بيعنيني مسعود بعد يظل مسيحي مسلم يهودي، بعد ما تعنيني هاي القضية، ولكن قلت له جيب أقرأ للاطلاع لا أكثر. Como recuerdan, yo le había propuesto a él, le había pedido que me trajera el evangelio porque mi intención era convertirlo al Islam. Pero ahora ya no me interesaba si él seguía siendo cristiano, si se hacía musulmán, si se hacía judío, la verdad no me importaba. Pero igualmente le pedí que me traiga el evangelio. فالمهم قبل ما يجي مسعود بيوم من الإجازة شفت بالرؤية كأني واقف عبر نهر أقل من متر كان عرضه يعني. Y un día antes de que llegara Masoud de sus vacaciones, durante la noche, tuve una visión, un sueño, en el que me veía parado al margen de un río muy caudaloso. وكان في الناحية الثانية كان واقف شخص وكان عندي فد شوق أن أذهب عند هذا الشخص. Del otro lado del río había una persona de pie y yo sentía como un fuerte deseo de llegar hasta él.
ففعلا قفزت أذهب عنده، فظليت معلق في الهواء، ما قدرت أذهب عنده ولا أرجع ولا حتى أسقط في المي. Entonces intenté cruzar el río, como dar el paso, y me encontré colgado, como suspendido en el aire. No podía ni avanzar, ni retroceder, ni siquiera caer en el agua. فالمهم بعدين هذا الرجل التفت لي ومد ايده وسحبني عنده وقال لي اذا تريد تعبر يجب عليك ان تاكل من خبز الحياه اولا. Entonces este hombre se vuelve hacia mí, me tiende la mano y me atrae hacia él y me dice, si quieres atravesar hasta aquí, llegar hasta mí, tienes que comer el pan de vida. فالمهم صحيت ثاني يوم كنت مستغرب من الرؤيه، لان رؤيه غريبه بالنسبه لي، وكانت هذه الكلمه كثير متركزه في راسي، وكانت هاي الكلمه يعني احنا ما موجوده لا بثقافتنا ولا بمجتمعنا، كلمه خبز الحياه. A la mañana cuando me desperté recordando este sueño, esta visión, y resonaban en mi interior estas palabras tan extrañas que había oído sobre el pan de vida, que no había escuchado nunca, que nosotros no tenemos en nuestra sociedad ni en nuestra cultura. المهم بنفس الوقت اللي انا قاعد افكر بهذه الكلمه من جدتي شو معناها، نفس اللحظه كان وصل مسعود، اول ما وصل اعطاني الانجيل. En el mismo momento en que yo todavía me encontraba en estos pensamientos, ¿no? Como recordando, resonándome estas palabras de pan de vida, entra Masoud regresando de sus vacaciones y me entrega el Evangelio. المهم فتحت الانجيل ولا راسا وقع في انجيل يوحنا في الفصل السادس. Entonces inmediatamente lo abro por ojearlo al azar en una página cualquiera y abrí en el Evangelio de San Juan, capítulo 6. فاول كلمه قرأتها في الانجيل هي قول السيد المسيح انا هو خبز الحياه. Y la primera palabra, la primera frase que yo leo del Evangelio es cuando Jesús dice, yo soy el pan de vida. فالمهم الحقيقه يعني سوت فد رجه في داخلي، يعني شو هالكلمه اللي اسمعها في الرؤيا اقراها في الانجيل، فشعرت بها هي دعوه الي لكي ابحث في الانجيل. Me sorprendí mucho por esta coincidencia, que no podía ser una simple coincidencia, era lo que yo había visto en la visión, había escuchado en este sueño y ahora lo leía en el Evangelio. Entonces lo entendí como una invitación a leer el Evangelio. فالمهم من خلال البحث في الانجيل تعرفت على السيد المسيح. Y por esta búsqueda de empezar a leer el Evangelio, empecé a conocer a Jesús. من خلال هاي المعرفة تكونت علاقة الحب بيني وبينها. Y a través de este conocimiento se empezó a formar este amor entre él y yo. من بعد ما تطور الحب يعني للعشق، يعني Puedo decir al punto de que este amor que empezó a crecer en mí se transformó como en un enamorarme de la persona de Jesucristo. يعني أكيد كانت في مساعدة مسعود، يعني كان في كثير كتب غير الإنجيل قريناها. Por supuesto, tuve mucha ayuda de Masoud porque leí muchos otros libros junto al Evangelio. المهم بعد فترة شعرت روحي وقعت في شبك المسيح وما في مخرج. Y después de un tiempo ya sentí en mi interior que se acabó, he caído en las redes de Jesucristo y ya no puedo salir. فطلبت من مسعود، قلت له أنا يعني مؤمن بالمسيح وأريد أكون مسيحي وأريد أخبر أهلي وأخبر الناس أخبر كل العالم. شعرت بروحي كأني لقيت فت كنز وأريد أشارك به كل الناس. Me sinceré entonces con Masoud y le dije, creo en Jesucristo, quiero ser cristiano y me parece, siento haber encontrado un tesoro que quiero compartir con todos, no puedo callarme, quiero hablar con mis familiares, quiero hablar con mis amigos y contarles a todos que creo en Jesús. ولكن مسعود منعني، قال لي هذا الكلام ما بتحكي مع أي بشر، لأن أكيد بس يعرفون فيك حيقتلوك، وأكيد السيد المسيح يريدك حي ما يريدك ميت. Pero Masoud me detuvo y me dijo, esto no podés hablarlo con nadie, porque apenas digas de la familia de la que viene y todo, decir que te has convertido al cristianismo y que crees en Jesucristo, van a matarte inmediatamente. Y seguramente Jesús te quiere vivo y no muerto. الحقيقة كان يعني مسعود متفاجئ بهذا الشيء، وأنا أيضا كنا متفاجئ، فاثنيننا كنا ما بنعرف شو نتصرف. فمسعود قال لي خلينا نصلي ونطلب من الروح القدس وليرشدنا شو نعمل. Ninguno de los dos sabía bien cómo obrar, qué debíamos hacer. Por eso él me propuso que nos tomáramos un tiempo para rezar, pidiéndole al Espíritu Santo que nos inspirara qué hacer. المهم بعد فترة مسعود قال لي ما في غير خيار واحد أمامك، وأن تجي تعيش معايا في قريتنا في شمال العراق. قال لي احنا قرية كنا مسيحيين وكنا أقارب، ولازم تجي تدخل للقرية بعد ما تخرج كل حياتك. Finalmente, en un momento, Masoud me dijo, creo que no hay otra opción que te vengas a mi pueblo,
que somos todos cristianos, la misma familia, una gran tribu, que entres al pueblo y ya no salgas más de allí para poder vivir allí tu fe cristiana. ففعلا لما كان في خيارات اخرى فوافقت وطلبت من مسعود، قلت له خليني اروح اذهب لاهلي اشوفهم اخر مره وارجع اروح معك الى قريتك. Me pareció que tenía razón, era la única opción posible, pero le pedí a Masoud si podía ir a saludar a mi familia, a despedirme de mis padres y de mis hermanos sin decirles qué iba a pasar, a dónde iba, pero al menos poder verlos por última vez. فالمهم رحت شفت اهلي ورجعت لقيت مسعود منتهي الخدمه العسكريه مالته مش موجود. Pero resulta que cuando regresé de esas vacaciones, encontré que Masoud había finalizado ya su servicio militar y ya no estaba en el cuartel. فقلت اكيد حيرجع ياخذني، اكيد يعني مش راح يعوفني لان اللي بينه وبينه صار كثير يعني. Yo pensaba, no puede dejarme acá, seguramente va a volver. O sea, la relación que se ha formado entre nosotros de amistad es muy importante, lo que voy a hacer, no me puede dejar acá. مسعود لان يعني حتى عرض علي بان يزوجني واحده من بناتها يعني. Masoud hasta me había dicho que me podía casar con una de sus hijas, ولكن مر اول شهر مسعود ما رجع. pero esperé un mes y Masoud no regresó. فبالنتيجه انا طرحت السؤال عن نفسي، يعني بنتظر مسعوده من السيد المسيح، وكان الجواب اكيد السيد المسيح. Y entonces en mi interior me pregunté, ¿a quién estás esperando? ¿Estás esperando a Masoud o estás esperando a Jesucristo? Y me respondí a mí mismo, por supuesto, yo espero a Jesucristo. المهم بعد الفتره انا تركت الجيش واتجهت الى بغداد، لان بغداد موجوده كل الكنائس واغلب المسيحيين موجودين في بغداد. Entonces, al terminar el servicio militar, me dirigí a la ciudad de Bagdad, porque es allí donde hay la mayoría de cristianos y donde hay muchas iglesias y donde yo podía llegar a vivir esta fe cristiana. وكنت يعني فرحان ورايح، كنت متوقع اي كنيسه اطرق بابها اقول لهم اني مؤمن بالمسيح، راح ياخذوني بالاحضان واتعمد واعيش حياه مسيحيه بسهوله. Y yo iba muy contento pensando que sería muy sencillo y que al golpear la puerta de cualquier iglesia dijera, creo en Jesucristo, quiero ser bautizado, me recibirían con los brazos abiertos, inmediatamente me darían el bautismo y podría vivir muy fácilmente mi vida cristiana junto a ellos. ولكن مع الاسف لقيت العكس، انرفضت من الكنيسه لاخرى، من كنيسه لاخرى، بس يسمعون بي يعني موسوي راسا تغلق كل الابواب بوجهي. Pero me encontré con lo contrario, puerta que tocaba, me la cerraban de nuevo, apenas escuchaban mi apellido. Cuando yo les decía, soy del Musawi y ahora soy cristiano, soy de la familia Musawi, decían, imposible, cerraban la puerta por miedo. Y así de iglesia en iglesia fui rechazado. المهم مرت، كان اول 3 سنوات كنت عايش فقط مع الانجيل اللي ترك لي اياه مسعود. Por eso esos 3 primeros años los viví solo, acompañado nada más que por el evangelio que me había regalado Masoud. أنا من بعدها بديت اتقرب للمسيحيين، يعني المسيحيين العلمانيين كانوا يتقبلوني ويدعوني ببيوتهم ونصلي مع بعض، ولكن الكنيسه كان لا. Me fue fácil entonces, me fue más fácil empezar a acercarme a los cristianos, a los laicos, y no intentar llegar directamente a la iglesia. Los cristianos que se juntaban a rezar, entonces me invitaban, me permitían estar con ellos, pero la iglesia todavía no. المهم بيوم كنت داخل في البيت فوالدي راسا شافني قال لي بعد 4 ايام تتزوج. Un día entro a mi casa y mi padre me dice, en 4 días será tu boda. فبالنسبه لي كان هذا الخبر جدا مش سعيد يعني. Por supuesto, esta noticia no fue para nada feliz para mí. لأن كنت متوقع يعني بيوم من الايام راح القى كنيسه تقبلني، فاكيد حترك اهلي واروح، فما كنت اريد اتزوج واترك زوجه ورايا. Porque yo, mi plan era que algún día la iglesia me recibiría. Y entonces ese día yo dejaría toda mi familia, dejaría a mis padres, mis hermanos, pero no quería también tener que dejar esposa e hijos. ولكن والدي كان شخصيه جدا صعبه، يعني كان يقول الكلمه مره واحده وممنوع ان تناقش او ترفض، خلاص قال كنت تتنفذ لازم. Pero mi padre tenía una personalidad muy fuerte y se imponía. Bastaba con que él dijera las cosas una sola vez para que así se hicieran, sin discusión y sin responder. وفعلا ورا 4 ايام زوجني ولا ما بعرفها ولا هي تعرفني. Y efectivamente, después de 4 días me casé con una mujer que yo no conocía, ni ella me conocía a mí. ولكن الشيء الجيد، هذه المراه ولدت لي اول ابن، ولدتها ب 25/12 في ليله الميلاد. Pero lo interesante es que mi esposa me dio el primer hijo que nació
el 25 de diciembre, el día de la Natividad de Jesucristo. Para mí esto fue un bello signo. لهذا كنت تطلب من الأصدقاء المسيحيين وهاني كنا نصلي لها على طول بين ربنا يفتقدها ويجيبها معايا. Y recuerdo que siempre le pedía a mis amigos, los cristianos, que rezaran por ella, por su conversión, para que ella también fuera cristiana. المهم بعد فترة لقيت أب كاهن وافق بأن أجي للكنيسة وأجي أحضر القداس الأحد ولكن بدون طلب للعماد. Y finalmente lograron, a través de sus amigos cristianos también, que un sacerdote le permitiera asistir el domingo a la iglesia, pero por supuesto sin hablar todavía de bautismo. فبالنسبة لي هذه كانت قفزة كبيرة جدا يعني. Para mí este era un paso importantísimo, poder llegar a la iglesia. فبديت أجي للكنيسة من الصبح لحد المساء أظل بالكنيسة. كنت أجي للكنيسة من الصباح لحد المساء Y أظل. entonces iba a la iglesia desde la mañana hasta la noche, me quedaba todo el domingo en la iglesia. لأن يوم الأحد في العراق يوم مش عطلة فأغلب الكنائس بها أكثر من قداس. الكنيسة اللي كنت أروح فيها كان فيها 3 قداديس بيوم الأحد. En Irak el domingo no es un día laboral, no es un día festivo. Entonces, las iglesias, para facilitar la asistencia a misa de los cristianos, tiene varias misas el domingo. Dice, en esa iglesia había 3 misas el domingo y él asistía a todas. فالمهم من بدأت تتكرر كثير بدأت زوجتي تتساءل يوم الأحد وين أروح. Y esto se repitió tanto, todos los domingos me iba desde la mañana hasta la noche, que ya mi esposa empezó a sospechar, ¿dónde es que vas todos los domingos y te ausentás durante todo el día? فالمهم بدأت تضغط علي كثير على يوم الأحد وين أروح. Me presionaba mucho para que yo le dijera finalmente dónde iba los domingos. يعني هي راسا فكرت قالت لربما في امرأة أخرى يعني. Ella lo que había llegado a pensar es que había otra mujer en mi vida. فالمهم نتيجة الضغط بيوم من الأيام صارحتها قلت لها أن يوم الأحد أروح بالكنيسة وأني ما مؤمن لا بالإسلام ولا بمحمد وأني مؤمن بالمسيح. Finalmente, un día me tuve que ya sincerar con ella y le dije, los domingos voy a la iglesia. Yo no creo en el Islam, no creo en Mahoma, soy cristiano. فعفتها وخرجت. في La سبيل ليس dejé, اصطدام. no discutimos más, yo no quería discutir con ella. Le dije eso y me fui. لأن هي كانت المسكينة كانت يعني تفتخر أمام أهلها وأصدقائها بأن متزوجة سيد موسوي من سلالة محمد. يعني تكتشفني يعني مش فقط مش مسلم إنما مسيحي معناتها صرت نقص بالنسبة لها يعني. Yo entendía lo que significaba para ella esta vergüenza, porque ella estaba muy orgullosa de estar casada con un señor de la familia Msawi, delante de sus amigos y de la sociedad. Era para ella un orgullo estar casada con un musulmán de esta dinastía. فالمهم أنا من خرجت هي وراي رأسا اتصلت بواحد من إخوانها جا أخذها وراحت لأهلها. Cuando yo le dije esto y me fui, ella inmediatamente llamó a uno de sus hermanos y le pidió que la fuera a buscar para llevarla a casa de sus padres. المهم تحضرت إن أهرب أنا لأن قلت أكيد راح تخبر أهلها وأهلها يخبرون أهلي فلازم أهرب. Empecé entonces a preparar la huida. Dije, seguramente ella hablará con su familia sobre esto, sobre mi conversión. La familia de ella hablará con mi familia y tengo que huir. المهم مرت أول 3 أيام ما حد سألني فاتصلت بزوجتي سألتها إذا خبرت أهلها أو لا. Pasaron 3 días y yo no tenía noticias. Nadie me llamaba, nadie decía nada. Entonces la llamé por teléfono y le pregunté si ella había hablado sobre lo mío con su familia. المهم طلبت من قالت لي لا ما خبرتهم فطلبت من عندها ان تجي معي على البيت في سبيل اشرح لها شنو الاسباب ليش تركت المسيح وليش صرت مسيحي ليش تركت الاسلام وليش صرت مسيحي قلت لها من بعدها انت خذي القرار اللي يناسبك ففعلا وافقت فراحت جبتها ورجعت على البيت. Ella me dijo entonces que no había hablado con su familia todavía. Entonces vi la oportunidad de decirle que se volviera, que regresara a casa, que yo le iba a explicar las razones por las cuales había dejado de ser musulmán y las razones por las cuales ahora era cristiano. Y ella aceptó y regresó. المهم ان جينا البيت بديت اشرح لها كل الايات اللي وقعت فيها وشو اللي لقيته في الانجيل. Entonces empecé a explicarle todos los errores de lo que yo había encontrado en el Corán y a mostrarle y hacerle conocer el Evangelio. إضافة المرأة يعني هذا القرآن اللي يعتبروه هو كلام الله منزل من السماء يهين المرأة بكل شيء. Y el Corán, que para los musulmanes es la palabra de Dios descendida directamente del cielo, en el Corán la mujer es injuriada y ofendida. يعني مثلا نقول على المرأة عندها نصف عقل.
Por ejemplo, se dice en el Corán que la mujer tiene mitad de cerebro. صدق؟ ¿Es verdad? ¿Es cierto? No? هذا مشان اقول هذا القران كلام الله يعتبروه المسلمين. No soy yo el que dice eso es lo que dice el Corán, dice. المهم هذا القران يقول على المرأة عندها نصف عقل، نصف دين، نصف ارث، نصف شهاده، كل شيء هي نصف الرجل. En el Corán es todo así, la mujer tiene la mitad de valor del hombre. No solamente en esto, que es la mitad del cerebro, es la mitad en la religión, es la mitad, recibe la mitad de la herencia. Un hermano recibe una parte completa y la hermana mujer recibe la mitad de esa parte. O en un juicio, el testimonio de un hombre se equipara al de dos mujeres. والرجل له حق يضربها، له حق يسجنها بالبيت لحد الموت، له حق يطلقها، له حق يتزوج عليها، كل هاي الحقوق هي ما إلها. En el Corán está establecido que el hombre musulmán tiene derecho sobre la mujer de golpearla, de castigarla, de encerrarla bajo llave hasta que muera, de repudiarla, divorciarse de ella cuando quiera, de casarse con otra, aún estando casado con ella. يعني والحقيقة في أشياء أخرى سيئة جدا، يعني أنا كإنسان أخجل أحكيها أمام الناس، ما بعرف كيف ينسبوها إلى الله. Dice, y hay tantas otras cosas que hasta a mí me da vergüenza decirlas y contarlas. ¿Cómo puede ser que se crea que todas esas cosas vienen dichas por Dios mismo? فالمهم زوجتي أخذت وقت كافي، فبيوم صحينا الصبح قالت لي أنا مؤمنة بالمسيح وأريد أكون مسيحية معك. Cuestión que después de todo este tiempo explicándole a mi mujer y enseñándole, una mañana al levantarnos ella me dice, creo en Jesucristo, quiero ser cristiana. يعني المرأة مش سهلة، ها أخذت سنة ونص معاي نقاش. Y dice, y no fue fácil, no fue una mujer fácil, dice, me tomó 1 año y medio este trabajo. فالمهم بدينا من بعدها بدينا نروح كعائلة للكنيسة، أنا وزوجتي وابني كل أحد يروح الكنيسة. Y entonces empezamos a ir los tres juntos con el hijo y la esposa, los tres juntos a la iglesia todos los domingos. المهم بعد فترة جاني واحد من أخواني قال لي والدك ينتظرك في المضيف. المضيف وقاعة كبيرة خارج البيت والدي يستقبل فيها ضيوف. Un día llega uno de mis hermanos y me dice, tu padre, nuestro padre, te espera en la sala de los invitados. Es una sala, una parte de la casa muy importante donde el padre recibía las visitas. يعني وكان بالعادة يدز عليه، وكان يعني بالنسبة لي كان جدا طبيعي يعني. Para mí era una cosa normal, digamos, no sospeché nada. لكن بهذاك اليوم أول ما دخلت لقيت 5 من إخواني وواحد ابن عمي لي وكلهم مسلحين، وحطوا السلاح براسي وحطوا حديد بدي ورجلي وحطوني مقابل والدي. Pero cuando entro a esta sala de los invitados, me encuentro con 5 de mis hermanos y un primo. Estaban armados todos, me pusieron el arma en la cabeza y me ataron con cadenas pies y manos y me pararon frente a mi padre. المهم حطوني امام والدي، يعني صار نقاش كثير، ويعني والدي قال لي احنا بتاريخ عائلتنا مصاير واحد سني، يعني بنفس الاسلام بس مغير المذهب مصايره، كيف واحد من اولادي يكون مسيحي وانت يعني اللي راح تكون من بعدي تصير مسيحي يعني. Mi padre me dijo entonces que esto era una gran vergüenza. No ha sucedido nunca en nuestra dinastía, en nuestra familia, que uno de los nuestros ni siquiera pase a ser de otra rama del Islam, por ejemplo, sunita. Ni siquiera eso, ellos son chiitas. Entonces, ¿cuánto más pensar que alguno se haga cristiano y nada menos que mi heredero? فالمهم بالنتيجه قرروا بان ياخذوني للحاكم الديني اللي آية الله العظمى اللي يحكم بالشرع الاسلامي. Entonces decidieron llevarme ante el juez religioso, el ayatollah, para que dictaminara mi sentencia. المهم اخذوني لهذا الرجل وقالوا له بان هذا صاير مسيحي ويريد الحكم الشرعي، الحكم الديني شنو ضده. Le dijeron entonces al ayatollah que él había dejado el Islam y se había convertido al cristianismo y que querían un veredicto para él, una sentencia. المهم انا كنت لحد هاي اللحظه كنت ما بعرف هم كيف عرفوا بي بانني صاير مسيحي. Yo hasta ese momento todavía no sabía cómo se habían enterado de que yo me había hecho cristiano. فقلت له آية الله العظمى اريدك تسالهم شنو دليلهم ليش دا يتهموني بانني مسيحي. Y le pregunté al ayatollah, bueno, ¿pero qué prueba tienen para decir que yo soy cristiano? والدي خرج من جيبه كان الكتابين العهد القديم والعهد الجديد، قال لنا لقيناهم في مكتبته. Mi padre entonces sacó del bolsillo una Biblia, Antiguo y Nuevo Testamento, diciéndome que la había encontrado en mi escritorio, en mi biblioteca.
فقلت له يعني هذه الكتب مش دليل، يعني بالمكتبة عندي كتب شعر وكتب طب، هل تعني أني شاعر أو طبيب؟ قال لي لا. قلت له ذني نفس الشيء، ليش يحكمون علي من خلالهم؟ Y les dije, esto no puede ser ninguna prueba de que yo sea cristiano. En mi biblioteca van a encontrar libros de poesías, de medicina, y eso no significa ni que yo sea poeta ni que yo sea médico. Entonces, ¿qué tiene que ver? ¿Por qué tengo que ser cristiano por tener una Biblia? فوالدي قال له لا، احنا سألنا ابنه، وابنه طفل عمره 4 سنين، وطفل ما أكيد ما يعرف يكذب. سألناه وين تروحون يوم الأحد، فرسم لنا إشارة الصليب. Y su padre dijo, no, tenemos una prueba aún mayor, y es que preguntamos a tu hijo, el niño tenía 4 años en ese momento, y se le preguntaron dónde van los domingos, y el niño en respuesta hizo la señal de la cruz. فالحقيقة بعد إشارة الصليب أنا سكتت، فقال لي آية الله اسمع الفتوى اللي حفتيها ضدك. Y entonces, después de eso me callé, no dije más nada, y entonces el juez dictaminó, escribió mi sentencia. فكتب لهم بالفتوى اقتلوه وأجركم على الله. Él escribió el fatua, que sería la pena de muerte, asesinarlo y así tener recompensa de parte de Dios también. يعني يقتلني ويأخذ أجر أيضا من الله يعني. Porque al que hace esta obra buena de asesinar a alguien o matar a alguien que ha apostatado, consigue recompensa mayor en el paraíso. يعني يمكن المشكلة لو كانت مع شخص ثاني من إخواني يمكن كان انقتل بسهولة، ولكن أنا كانت علاقتي كثير قوية بوالدي. يعني أنا من عمري 3 سنين كنت مرافقة مع 24 ساعة معاه لحد ما كبرت يعني. Eh, dice, quizás para mi padre, si hubiera sucedido esto con otro de mis hermanos, para él hubiera sido más sencillo tener que asesinar a su propio hijo, lo hubiera hecho, pero conmigo le era muy difícil. Yo tenía una relación muy íntima con mi padre, de niño pasaba todo el día con él me quería muchísimo. فلهذا أعتقد فكر بأن بدل ما يقتلني ذبني بأحد السجون في العراق، وكان من أصعب السجون اللي موجودة. Y por eso es que mi padre decidió que en lugar de matarme me enviaría a la cárcel, una de las peores cárceles de Irak. وهذا السجن من تدخل شيء ولا شيء يلغون اسمك، يعطوك رقم بعد ما في اسم. الشيء الثاني ما في اتصال مع الخارج نهائيا، ما في لا أحد بيزورك ولا بتعرف أي شيء عن الخارج. Y esta cárcel es terrible. Uno entra ahí, queda totalmente aislado del mundo exterior. Allí uno no tiene nombre ni número siquiera, no recibe visitas y no ve a nadie durante todo ese tiempo de prisión. كانت أول 3 أشهر بهذا السجن كان تعذيب يومية، بين يوم ويوم يعذبون فيها. Los primeros 3 meses, sobre todo, fueron de torturas diarias. كان فقط 3 أسئلة يسألون إياها، هي من أي كاهن كان يتكلم معاك، أي كنيسة كنت تروح، أي مسيحي كان يأخذك. Y las mismas 3 preguntas siempre, cuando me torturaban, me hacían estas 3 preguntas. ¿Quién es el sacerdote que te recibió? ¿Cuál es la iglesia a la que asisten? ¿Y quién es el cristiano que te condujo a esa iglesia? أكيد أنا مش بطل ولا شجاع يعني، ولكن أكيد يد ربنا كانت معايا اللي حمتني من خبرتهم. Y por supuesto, yo no es que sea un héroe o que sea valiente, es que Dios realmente me daba la fuerza necesaria para no hablar y no delatar a nadie. الحقيقة حتى أنا هذا التعذيب كنت أخذه بفرح وسعادة يعني. Y en realidad yo estas torturas y estos sufrimientos los recibía con alegría. لأن بالنسبة لي يعني كنت يعني قبل ما بأمن في المسيح، من قرأت في الإنجيل السيد المسيح خبرني يلي من أجل اسمي حيعذبوك يضطهدوك ويقتلوك، خبرني إياه وأنا وافقت. فلهذا كان أمر طبيعي بالنسبة لي. Dice, porque además yo, incluso antes de creer en Jesús, mientras yo leía el Evangelio, ya Jesús lo anuncia en el Evangelio para quienes crean en él, que serán odiados, que serán perseguidos, torturados, asesinados por su nombre. Él ya me lo había avisado y yo había aceptado. المهم ظليت بهذا السجن، ظليت 1 و4 شهور. Estuve en la cárcel preso 1 año y 4 meses. من دخلت على السجن كان ولدت عندي طفلة كان عمرها شهر من ولدت، وصار يعني ورا 1 و4 شهور وكنت ما بعرف أي شيء عنهم. Cuando me llevaron a la cárcel, yo ya tenía una segunda hija que tenía apenas 1 mes. Durante ese 1 año y 4 meses no supe nada de ellos. فالمهم بعد ال1 و4 شهور بيوم وصلت خلاص بعد ما بستحمل هذا السجن، وفعلا صليت وطلبت من ربنا أن أخرج.
Pasado ese año y 4 meses, un buen día decidí pedirle al Señor que me librara. No podía más, ya no soportaba tanto sufrimiento y me atreví a pedirle al Señor que me librara de la cárcel. ونشوف حلاوة ربنا يعني رأسا بس كملت صلاة صاحوا رقمي وحطوني بسيارة وطلعوا كم كيلومتر وذبوني بالشارع وراحوا. Fíjense, dice la ternura de Dios, que no acabé yo de decir mi oración, de pedirle al Señor que me librara, que entró uno a la celda, abrió la puerta, me sacaron afuera, me cargaron en un auto y me tiraron en la calle. فلهذا قررت أن أروح لأهلي أشوف زوجتي وأطفالي شو اللي صار فيهم. Y por eso decidí inmediatamente ir a buscar a mi familia, qué había pasado con mi esposa, con mis hijos. يعني لقيت أشياء غريبة جدا. أول شيء استقبلوني باحتفال جدا كبير وضخم، ووجدت الناس من جميع العراق يهنون والدي على خروجي من السجن. Y me encontré sorpresivamente con que me esperaban con una fiesta. Mi padre había avisado a todo el pueblo y todos me esperaban muy contentos, rodeándome felices con una gran fiesta porque yo había salido de la cárcel. لأن لقيتهم بأنهم مباتين دعاية للناس بأن ابنهم مسجون لسبب سياسي. ما يقدرون يقولون سبب ديني، بالنسبة لهم هذا عار يعني. لا. Claro, ellos obviamente no habían dado noticia a nadie de la razón verdadera por la que él había estado en la cárcel, que era una razón religiosa, sino que habían dicho que por una cuestión política lo habían encarcelado y que ya ahora estaba libre y por eso todos hicieron esta gran fiesta. لهذا بما أن خرجت من السجن لازم يعملون الاحتفال. يعني الاحتفال كان مو إلية، كان مسرحية يعني عملوا. En realidad toda esta fiesta era para tapar esto y disimular. Dice, en realidad la fiesta esta era un gran teatro. فالمهم بعد فترة حسيت فيهم بأن هم دا يرتبون يعملون لنا حادث ويقتلونا أربعتنا مرة واحدة. Y con el pasar de los días me di cuenta de que algo estaban tramando contra nosotros y que harían algo de manera escondida, simular un accidente o un incendio y que de alguna manera nos iban a matar a todos. لكن بهذيك الفترة قبل ما ندخل للسجن كنا لقينا أب كاهن وافق يعمدنا وقال يراد لكم فقط تحضير، كنا بدنا نتحضر للعماد يعني. Justo antes de haber entrado a la cárcel habíamos ya encontrado un sacerdote que nos estaba preparando para el bautismo, estábamos tomando clases ya como para bautizarnos. فالمهم من بعدها رحت لأبونا طلبت من عنده يعمدنا قبل ما يقتلونا، يعني قال شيء روح معمدين يعني. Y por eso cuando vi que estaban ya tramando nuestra muerte, la familia estaba armando esto y me di cuenta, fui inmediatamente donde el sacerdote y le dije que nos bautizara pronto, porque antes de que nos mataran. يعني كنت بدنا نروح لأبونا خلال هاي الفترة. يعني كنت اروح بسيارتي اتركها بباركينج واخذ تاكسي وبعدين اروح على ابونا. Dice, cada vez que iba a encontrarme con este sacerdote tenía que hacerlo de una manera muy prudente y discreta. Me iba en vehículo hasta un cierto lugar, dejaba mi vehículo ahí, mi auto, tomaba un taxi hasta otro taxi hasta otro punto y así varios vehículos distintos como para perder el rastro hasta encontrarme finalmente con el sacerdote. فالمهم ابونا بدل ما عمدنا قال اليوم وجودكم بالعراق صار صعب عليكم وعلينا ايضا صعب، فيجب ان تترك العراق. Y el sacerdote me dijo, es muy peligroso, riesgoso, no solo para ustedes, sino también para nosotros, que ustedes sean bautizados aquí. Entonces lo que tienen que hacer es huir de Irak. المهم قال لي ابونا هذا امر من الكنيسه وانت بما انك مسيحي يجب ان تسمع الكلام وتخرج. El sacerdote les dijo, lo tienen que tomar como un mandato de la iglesia, tienen que obedecer y huir de Irak. الحقيقه كان بالنسبه لي اخرج خارج العراق شيء جدا صعب، يعني مخيف بالنسبه لي. Para mí, la sola idea de tener que salir de Irak era muy difícil y me espantaba la sola idea de tener que salir de mi país. لأن أنا بحياتي ما اشتغلت ولا أعرف أي شيء عن الحياة العملية، ولا عندي شهادة ولا عندي مهنة ولا عندي أي شيء، كيف أطلع مع زوجة وأطفال اثنين؟ Porque imagínense que yo en la posición en la que estaba y en la familia a la que pertenecía no conocía nada sobre el trabajo, nunca había trabajado, no tenía ningún certificado ni título de nada, ninguna profesión. ¿Cómo iba a vivir? ¿Cómo iba a sobrevivir yo con mi esposa y mis hijos fuera de Irak? يعني زوجتي أيضا ما تعرف تطبخ، يعني مرة واحدة طقت لنا بيضة حرقت إيديها يعني. Mi esposa, por ejemplo, nunca había cocinado. Una vez solamente pelando un huevo duro se quemó las manos. لهذا كان الأمر صعب، ولكن أبونا قال لي تؤمن بالمسيح؟ قلت له نعم أؤمن. قال لي اخرج خلاص لا تخاف بعد أي شيء. Pero no había otra opción. El sacerdote nos dijo, crees en Jesucristo, tienes que aceptar esto y huir de Irak. المهم
كان البلد الوحيد اللي استقبل العراقيين هو الأردن، فخرجنا الأردن على أساس ننام ليلة أو ليلتين بالأردن ومن بعدها نخرج لأي بلد أوروبي. En ese momento el único país que recibía fácilmente iraquíes era Jordania y por eso salimos a Jordania pensando, planeando estar un par de noches allí, un par de días, pudiendo tener ya una salida hacia algún lugar de Europa. فبالأردن اكتشفت بأن صعب جدا ينطون فيزا العراقي، وإضافة إذا كانوا عائلة تكون القضية بعد أصعب. Pero al estar en Jordania e intentar iniciar el trámite nos dimos cuenta de que no era nada fácil. No solamente conseguir la visa para salir, sino conseguir la visa para una familia completa salir a Europa. فالمهم يعني ورا شهر بالأردن احنا سمعنا عائلتنا وصلوا ويفتشون علينا في الأردن. Después de un mes, nosotros tuvimos noticia de que la familia, de que sus hermanos, sus parientes lo estaban buscando, que probablemente ya habían llegado a Jordania. فالمهم بهذه الفترة طلبنا من سيدنا المطران، طلبنا من العماد، قلنا له لا يروح يكمشونا ويقتلونا، قال لا نكون معمدين يعني. Entonces volvimos a pedir el bautismo. Hablé con el obispo, que era el que los acompañaba, cercano a ellos, ahí en Jordania, y le pedí que ya sabíamos que nos iban a matar en cualquier momento, que queríamos estar bautizados primero. لا يمكن حتى انت ما سامعت، راح احكي لهم اياها يعني اللي صار على dice- قبل العماد. Dice que ahora va a contar algo que quizás ni siquiera yo sé de cuando le he hecho traducción. من طلبنا من سيدنا العماد، سيدنا قال لي اكتب لي طلب للعماد. Entonces, Monseñor, el obispo me dijo, bueno, escribí un pedido, una solicitud para el bautismo. المهم كتبت له طلب، راح الطلب ورا اسبوع رد رجع الطلب كاتب تحته يكتب بصيغه اخرى. يكتب بصيغه اخرى يعني يكتب بشيء ثاني. Entonces, escribí la solicitud y me llega la respuesta escrito debajo que debía hacer la solicitud de otro modo. المهم كتبنا مره ثانيه وراح ورد رجع ايضا مكتوب يكتب بصيغه اخرى. La escribí nuevamente, la envié, volvieron a regresarme la respuesta, no, debe expresarlo de otra manera. Y así. المهم 3 مرات كان على طول نفس الشيء يعني. 3 veces pasó esto. فكنا بهذه الفترة كنا ساكنين بحي مسيحي، وكان في وسط هذا الحي في كنيسة فيها كل يوم قداس، وكنا كل يوم ننزل في القداس عند القداس. En ese momento nosotros estábamos instalados en un barrio cristiano, en medio de cristianos. Teníamos una iglesia cerca que tenía misa diaria, asistíamos a misa todos los días. المهم بيوم بعد القداس الكاهن قال في عماد اللي يحب يحضر يظل. Un día después de misa el sacerdote dice, va a haber un bautismo ahora, los que quieran quedarse. فاحنا كنا ما شايفين بحياتنا كيف العماد، كانت اول مره، فقالت لي زوجتي خلينا نحضر العماد نظل. Y entonces dijimos con mi mujer, qué buena oportunidad para ver cómo es un bautismo, porque nosotros no lo sabíamos, no sabíamos cómo era. Entonces dijimos, buena oportunidad, nos quedamos y vemos cómo es. والا شفتهم جايبين بيبي عمره يمكن شهر بده يعمدوه. Y entonces trajeron un bebé que tendría como un mes y lo bautizaron. فاني راسا انجنيت. Y entonces me volví loco. يعني طفل بيبي عمدوه اني لا يعني. Dice, a un bebé así chiquito lo bautizan y a mí no. كانت في راهبه ترعانا، فطلبت من عندها قلت لها اليوم بدي اشوف المطران ولا اعمل مشكله. اليوم لازم اليوم اشوف سيدنا. Entonces hablé con la religiosa, una religiosa que siempre nos acompañaba y nos apoyaba, y le dije, hoy quiero ver al obispo, hoy mismo. Si no, hago un gran problema, hoy mismo quiero ver al obispo. ففعلا راحت وشفت سيدنا بهذا اليوم. Entonces ese mismo día me encontré con el obispo. فقلت له سيدنا انتم بالكنيسه بتعمدون طفل ولا لا؟ Entonces le pregunté, ¿ustedes en la iglesia bautizan bebés? فقال لي ايه نعم نعمد طفل بالكنيسه. Sí, sí, por supuesto, bautizamos bebés en la iglesia, sí. لسيدنا هذا الطفل تطلب من عنده ان يكتب لك طلب قبل العماد ولا لا؟ ¿Y a los bebés le piden que haga escrita una solicitud para pedir el bautismo? فقال لي لا. قلت له اذا سيدنا اني طفل بيبي اريد العماد بدون طلب. Y el obispo me dijo, no, es un bebé y entendemos la decisión de querer ser bautizado. فسيدنا قال كلمه جميله، قال لي انت الان طرقت الباب وانا حفتح لك. Y el obispo me dijo una palabra muy bella, que es esto de tanto insistir ¿no? del evangelio, tanto insistió la vida en el evangelio golpeando que al final se le abrió. ففعلا تعمدنا انا وزوجتي واطفالي ب 22/7/2000. Finalmente fuimos bautizados
mi esposa, mis 2 hijos y yo, el 22 de julio del 2000, بعد مرور 13 سنة انتظار العماد después de haber pasado 13 años esperando el bautismo مع كل هالعذابات معاها يعني. y con todas estas contradicciones que les he contado. فنشكر الرب من بعد العماد أخذنا فترة ارتاحينا ما سمعنا أخبار عنها هنا وكانت الأمور جيدة يعني. Después del bautismo fue un tiempo muy sereno, muy tranquilo, no tuvimos noticias de que nos buscara nuestra familia y pudimos tener un tiempo en paz. فقريبة على عيد الميلاد نزلت تريز بنتي طلبت من عندي روب فنزلت إلى مدينة عمان دا أشتري هذا الروب. Llegando ese año, llegando ya a la Navidad, decidí ir al mercado a comprar un regalo para mi hija Teresa, que necesitaba ropa, y entonces me dirigí allí a comprarle algo para ella. المهم إن اشتريت الروب وأني راجع ولا يصيرون داير مدايري 4 من إخواني وهالمرة عم معاهم وطلبوا من عندي أن أصعد وياهم في سيارتهم. Y saliendo del mercado me salen al encuentro 4 de mis hermanos con mi tío, me rodean y me hacen entrar en un auto. المشكلة بالأردن أنا ما عندي أوراق يعني إذا يكمشوني الشرطة أي مشكلة مع الشرطة برأسني يودوني بنفس اليوم على الحدود يدبونه. Yo no quería problemas en la vía pública, por eso accedí inmediatamente a subirme al coche con ellos, porque yo, imagínense que no tenía papeles, entonces si había algún problema con la policía, inmediatamente lo que iban a hacer era conducirme a la frontera y devolverme a Irak. فلهذا صعدت وياهم قلت بدون ما تصير مشكلة. Y por eso me fui en el auto con ellos sin ofrecer ninguna resistencia. المهم مشت تقريبا 20 دقيقة ولا احنا بنص وادي وجبال ومنطقة منقطعة نهائيا وقفوا بهذاك. Fuimos en vehículo unos 20 minutos hasta llegar a un lugar muy desértico en la montaña y allí bajamos. وقفوا بدأوا يحكون معي قالوا لي والدي قايل لهم جيبوه حي أو ميت. Y ahí entonces ellos me dijeron que mi padre les había ordenado buscarlo y traerlo de nuevo a Irak vivo o muerto. المهم ظلوا هم يحاولون يحكون معي يحاولون يغروني بشتى الطرق ارجع معاهم انا كنت احكيهم عن المسيح عن الحياه الجديده عن المحبه لان خلاص بعد كان في عمال بعد ما في خوف. Yo ya estaba bautizado, ya no tenía miedo, entonces tuvimos una gran discusión, yo les hablaba de Jesucristo, les anunciaba la buena nueva sin ningún miedo. المهم بعد مرور 3 ساعات يعني كان هم يحكون باتجاه وانا احكي باتجاه اخر هو اول واحد عمي قال لي انت في فتوى بقتلك واذا ما بترجع نقتلك. Estuvimos así 3 horas discutiendo muy fuerte y no llegábamos a ningún acuerdo, ellos en una dirección y yo en otra. Entonces finalmente mi tío dijo, está dictaminada la pena de muerte, la sentencia de muerte, el fatwa sobre vos, así que si no aceptás lo que te decimos, entonces tenemos que ahora mismo asesinarte. وفعلا كان هو اول واحد خرج سلاحه وخلاه بصدري وقال الكلمه الجميله اللي ما بعرف كيف خرجت من فم مسلم. قال من داءه المسيح فلا دواء له فعلا أطلق أول رصاصة عليه هو. Y este tío fue él el primero que desenvainó el arma y al dispararle le dijo estas palabras que dice que sonaron tan bellas y que para mí eran extrañas que salieran de la boca de un musulmán. Le dijo, el que es herido mortalmente por Jesucristo, el que tiene esta enfermedad mortal de Jesucristo, no tiene remedio. Y le disparó. من بعدها من وراء اول رصاصه صار صوت براسي نهرب اركض ففعلا هربت ركضت من عندهم وكانوا خمستهم يطلقون وراي رصاص. Ellos empezaron a dispararle, pero él en su interior escuchó una voz que le decía, huye, corre. Por eso él inmediatamente se volteó y empezó a correr, aun cuando le seguían disparando. المهم ركضت مسافه فواحده من رجلي ارتفعت وقعدت في الارض وغمى علي ما حسيت بروحي. Corrí todo lo que pude hasta que en un momento una bala me dio en la pierna, me levantó la pierna en el aire y caí al suelo por esta bala. المهم لقيت نفسي في مستشفى في عمان والمستشفى رفض يعالجني قالوا ما دام في ضرب رصاص لازم يخبرون الشرطه. Quedé ahí, me dieron por muerto y perdí el conocimiento. Después me desperté en el hospital, pero en el hospital los doctores no quisieron hacerme tratamiento y curarme porque habiendo sido una balacera, disparos, debía intervenir primero la policía. المهم اتصلت بالراهبه اللي ترعانا ودزت لي تاكسي ورحت للبيت وين اسكن. Por eso llamé a la religiosa, esta religiosa que siempre nos acompañaba y apoyaba, y le pedí que me mandara un taxi para ir a casa.
هناك لقيت الراهبه جايبه 3 اطباء وعالجوني ونشكر رب طبت يعني بسرعه. Cuando llegué a casa ya estaba la religiosa allí con 3 médicos que fueron los que me curaron la pierna. من بعدها ظلينا تقريبا 8 اشهر بالاردن، ما نمنا ليلتين بنفس المكان. Después de eso permanecimos 8 meses más en Jordania. No dormimos 2 noches seguidas en el mismo lugar. المهم من بعدها نشكر الرب ونشكر فرنسا، اعطتنا فيزا وذهبنا لفرنسا. Después de eso, gracias a Dios y gracias a Francia, obtuvimos la visa para ir a ese país como refugiados. واشكركم انتم ايضا على استماعي، وما بعرف اذا في امكانيه للاسئله. Les agradezco la atención en escucharme y no sé si es que hay tiempo para preguntas. Gracias. Si se reencontró con el cristiano que le regaló el evangelio y se reencontraron. Y la segunda, si estas palabras que yo soy el pan de vida, ¿no?, me impactaron tanto, habló de su bautismo, pero ¿cómo vivió el momento de la primera comunión? في سؤالين. أول سؤال لو لقيت مرة تانية بحياتك مسعود، والتاني سؤال أنت حكيت عن المعمودية لكن ما حكيت شيء عن أول مناولة، ما دام أنت سبت مسيح بسبب أنا هو خبز الحياة، شو الشعور بأول مناولة؟ سؤالين. يعني اكيد يعني نشكر الرب، هو يعني مسعود اكيد يعني اليوم لو هو كان موجود كان انا اكيد كان ما شفتوني نهائيا، كان اكيد انا قاعد في قريه في شمال العراق. ولكن من ما اجى بعد 13 سنه انا بالاردن لقيت واحد اقربائه من نفس القريه تبعته فسالت عن مسعود. Si él había regresado a su familia, que era en el norte del país, ellos eran del sur, Masoud era del norte, estaría con su familia, sería muy difícil volver a reencontrarlo. Pero después de 13 años, cuando él se encontraba todavía en Jordania, en el tiempo del bautismo, se encontró con un pariente de la familia de Masoud. فمن سالته قال لي مسعود اول ما ترك خلص من الجيش ورا 3 ايام عمل حادث سياره وانتقل. Y este pariente me contó que Masoud, el día que dejó el servicio militar, ese día que se fue, 3 días después tuvo un accidente de tránsito y murió. فهيك نشكر الرب عليه يعني. Y por eso, bueno, doy gracias a Dios por su vida. المهم بالنسبه للمناوله الحقيقه القربان، يعني انا كان بالاول هدفي، كان الهدف الوحيد هو اتناول القربان حتى لو مره واحده في حياتي. Por supuesto que respecto a la pregunta sobre la comunión, sobre la Eucaristía, era prácticamente mi único objetivo. Yo solo quería comulgar aunque fuera una sola vez en mi vida. يعني وحاربت وقاتلت مع الكهنه وما رضوا يناولوني. Lo peleé al sacerdote, esto hablando antes de ser bautizado, lo peleaba al sacerdote intentando que le diera la comunión. لحد ما يعني فكرت بان اسرق القربان. Yo llegué incluso a pensar de ir a la iglesia y robarme la Eucaristía. يعني نشكر الرب ما سرقته. Gracias a Dios que no lo robé. فمن تعمدنا احنا بالكنيسه، مع الاسف كانت مغلقه وما في معنا تقريبا 4 اشخاص وابونا كان خايف بس نشكر الرب تعمدنا وتناولنا بنفس اليوم. El día de su bautismo fue también el día de su primera comunión. Lamentablemente fue a puertas cerradas, había apenas unas 4 personas que los acompañaban, el sacerdote tenía mucho miedo. Ahí recibieron el bautismo y la comunión. يعني الحقيقه الشعور ما بعرف كيف اوصف لكم اياه، يعني شخص انا لمده 13 سنه على هذه اللحظه، فما اقدر اوصفها لكم كيف هي يعني. Dice, no me es posible, no tengo palabras para explicarles lo que yo sentí en ese momento, de llegar a recibir la comunión, llegar a recibir el cuerpo de Cristo después de haberlo deseado, anhelado y esperado durante 13 años. No puedo explicarles lo que sentí. بس كان يعني اول احساس الحقيقه كان احساسي
بأن إذا أريد أقفز أطير كان ممكن أطير يعني. La sensación que tenía, si pudiera explicarlo de algún modo, es que en ese momento me sentía que si hubiese querido volar, podría haberlo hecho. بس ما حاولت ما طرت يعني. Pero no, por las dudas yo no intenté volar. يعني انت كنت مسلم وصرت مسيحي شو تقول للمسلمين شو ممكن تقول للمسلمين اللي لسه مؤمنوا بالاسلام يعني الحقيقة أني كل يوم يعني عندي نقاشات مع المسلمين وكذا وعلى طول أطلب من عندهم نفس الكلمة اللي طلبها من عندي مسعود، هو أن تقرأوا القرآن وتفهموه. اليوم المعلومة أسهل بكثير من وقتي، اليوم من خلال الإنترنت بحث بسهولة يقدر يوصل إلى الحقيقة ويعرفها بنفسه. Esta pregunta de qué le diría a un musulmán, dice, hablo a diario con muchísimos musulmanes que le preguntan, que lo contactan, y él dice, les digo lo mismo que me dijo a mí Masoud, que lean e intenten entender el Corán, que busquen por allí. Y ahora, en este tiempo, es mucho más fácil que en mi tiempo, porque basta con buscar en internet y encuentran muy fácilmente. يعني لأن هذه الكلمة يعني حتى أعتقدها هي من ربنا، يعني أكيد مش من مسعود. يعني كان من المفترض مسعود يناقشني عن الإنجيل، يقول لي شو بدك بالإنجيل، ليه بجيب لك الإنجيل، ليه شو يعني كان المفروض يحكيني عن الإنجيل، هو طلب من عندي نقرأ القرآن. فلهذا على طول ما أفكر فيها بقول أكيد هذه من ربنا مش منا يعني. Evidentemente yo considero que esto fue la mano de Dios y cómo Dios lo inspiró a Masoud, porque Masoud podría bien haberle dicho, sí, sí, acá te traigo el Evangelio, mira, es así, pero no, él me dijo, lee el Corán y trata de entenderlo. Eso fue lo que me dijo, esa fue la clave para el inicio de mi conversión y para la conversión de cualquier musulmán, darse cuenta de lo que es el Corán. المهم ده Bañando una pregunta seria que más o menos في عندك ولاد تاني غير الاثنين وكمان كيف يعيشوا هم المسيحيين هلا بفرنسا؟ يعني نشكر الرب اني جيت لفرنسا عندي 2 ولد وبنت، وبفرنسا ايضا اجاني ولد وبنت، اليوم عندي 4 اولاد. Gracias a Dios, ahora tengo 4 hijos. Un niño y una niña nacieron en Bagdad, sí, en Bagdad, y otro niño y otra niña en Francia. Son 4. نشكر الرب مسيحيين ومؤمنين وبنحاول معاهم وهم ايضا بيحاولون. اليوم يعني صاروا تقريبا كلهم كبار يعني. Ahora ya son todos ya más grandes y gracias a Dios todos creyentes, practicantes y muy religiosos. والسؤال لكم هم ايضا، يعني انتم المفروض تعلمون اولادكم للعطاء، يعني العطاء يعني هذه ضروري تعرفوها. المسيحي ما مسموح له ان لم يعطي، يعني العطاء اجباري للمسيحي، لازم يعطي. Y les doy, si les puedo dar un consejo para con sus hijos, y es enseñarles siempre la entrega, el darse, el don de sí mismo a los demás. ولكن العطاء يعني احنا مرات على طول نفهمها مش صحيح، نفهم بان واحد عنده فلوس يعطي، ما عنده فلوس اذا هو معفي. Y no es que tenemos que entender esto materialmente, como que dar significa dar siempre dinero. Entonces, si tengo dinero, doy, si no, no doy nada. فالعطاء هو لازم، يعني مش شرط عندك امكانيه وتدفع فلوس، هذا شيء جيد. ما عندك ممكن تعطي خدمه، ممكن تعطي صلاه، ممكن في كثير اشياء ممكن نعطيها غير الماده يعني. Pero esto de entregarse, de dar, de darse, va mucho más allá de dar un poco de dinero para comprar algo. Es dar del propio tiempo, dar la propia persona en el servicio, en la entrega de caridad a los demás. فكل هذه الاشياء عطاء، يعني نتمنى كل الناس تعرف قيمه العطاء. Y por eso tenemos que vivirla y enseñarla a los demás, de vivir esta entrega. Bueno, vamos a terminar, ya es la hora, ya hacemos unos minutos, con una pregunta
pregunta precisamente es si hay alguien más de la familia que se convirtió y si hay musulmanes hoy que realmente se convierten al Islam a pesar del judío. هلا سمعنا شهادتك انك انت صرت مسيحي، لكن في حد ثاني من العيله صار غير. يعني نشكر ربع عندي اخت واخ محمد. Sí, gracias a Dios tengo un hermano y una hermana que se bautizaron y son cristianos. هو كمان بيسأل لو اليوم فعلا في مسلمين يصيروا مسيحيين. لو في. والشيء الجيد الاخ اللي محمد اليوم مسيحي هو واحد من الخمسه اللي اطلقوا عليه رصاص في الاردن. Dice, lo que quiero resaltar, que es más interesante todavía, es que uno de estos hermanos, cuando dijo que tiene un hermano y una hermana que se convirtieron, uno de estos hermanos que se convirtió al cristianismo y fue bautizado, fue uno de los que le disparó allí en Jordania. الحقيقه مسلمين اليوم في كثير من المسلمين دا يجون للمسيح ولكن في صعوبات كثيره بتلاقيهم يعني. Y por supuesto, hay muchísimos musulmanes hoy en día que se convierten al cristianismo, pero encuentran muchísimas dificultades y peligros. يعني بالدول الاسلاميه والعربيه شويه صعب جدا الكنيسه ايضا ما تقبل. Por otra parte, también en los países de mayoría islámica es difícil que la misma iglesia reciba a estos conversos. غير الدول يعني ايضا ياخذ سنتين معاه الله يتعمد يعني. Y en otros países, si uno habla de, bueno, de países occidentales que no son islámicos, les piden por lo menos 2 años para prepararse para el bautismo. والمسلم اللي يجي للمسيح يخسر كل شيء، يخسر اهله، يخسر شغله، يخسر بفلوسه، يخسر اولاده، يخسر كل شيء. Y hay que pensar que el musulmán que deja el Islam efectivamente deja todo, pierde todo. Pierde su país, su familia, su trabajo, su dinero, absolutamente todo por seguir a Jesucristo. يعني نشكر الرب اليوم عندنا مسيحيين يتقبلوهم ويحتضنوهم ويصيرون، ولكن في كثير ما في. Gracias a Dios hay, por supuesto, cristianos que aceptan a estos nuevos conversos y que los acompañan, gracias a Dios, pero no es fácil. يجي حتى ما عنده اهل ولا اصدقاء ولا اي شيء، فلازم احنا نحتضنه، فمرات ما بيلقى احد يحتضنه. Pensemos que esta persona que se quiere convertir deja de tener amigos, deja de tener familia, deja de tener todo, y por eso lo importante que es recibirlos, acompañarlos, contenerlos. يعني نشكر الرب اليوم اني يمكن شخص وصلت ودا اتكلم معاكم، مع العلم ترى في كثير ناس تقتل حتى قبل ما يوصلون للعمار، يقتلون وما حد يعرف عنهم اي شيء. Dice, yo estoy hoy aquí hablándoles, yo estoy vivo todavía, pero ahora mismo están siendo asesinadas personas que por querer convertirse, querer ya creer en Jesucristo, querer ser cristianos, están siendo asesinados sin haber llegado todavía al bautismo. نشكر الرب. Él los conoce, ¿no? حقيقة القرآن يتكلم عن العذراء، ولكنه ما بيتكلم عن العذراء مالتنا، يتكلم عن عذراء ثانية. Sí, efectivamente el Corán habla de la Virgen María, pero no es la Virgen María nuestra, la verdadera Virgen María. يعني يتكلم يقول مريم العذراء، يقول مريم بنت عمران، احنا مريمنا ابوها مش اسمه عمران. La hace descender a María de otra familia. اسمه عمران ابوها. عمران. ويقول عندها اخ اسمه هارون، يقول يا اخت هارون. Que ella era la hermana de Aarón, es una mezcla. مريمنا هي الوحيده لاهلها، ما في عندها لا هارون ولا ما عندها اخ. Y sabemos que ella era hija única. بعدين يتكلم عن عذراء ولدت بالصحراء. También dice que María tuvo a su hijo en el desierto. بينما مريمنا ولدت ببيت لحم. Y nosotros sabemos que el nacimiento de Cristo fue en Belén. وكثير اشياء هم في صوره في القران مسمينها صوره مريم. Y muchas cosas así que se hablan en el Corán y que no son verdaderas sobre María.
لكن حقيقة أيضا في كلام مش كثير جيد عن مريم العذراء. Incluso hay cosas muy feas que se dicen sobre María. حتى يقولون يوم القيامة في الجنة محمد يتزوج العذراء. Incluso, fíjense, hasta qué punto que dice el Corán que en el día de la resurrección Mahoma se va a casar con la Virgen María. Así que imagínense.